Khuluwa igama ungubani? Igama lami i-nickname phofu engibizwa ngayo ekuhlaleni ku48 ngimunapoti. Napoti. So abantu abakwayaziyo leyo into bayazi. Andifuna uba singene egameni lakho in detail ngenxa of information lena uyikhuphayo ya understand. Abantu baka5 bayakwazi as unapoti nabakathu. Kakhulu igama likaNapoti yes. Okay. Namhlanje mkhuluwa ndivusiwe nguwe ngwaseke ubani 7:30 unfonela usithi uncheck up on Khoyo ufuna ukwenza eSilantikeni ufuna ukuxela ubalisa story and ese story actually ufuna uyovuselela icase ibikhoyo yayikhona before and but ndiyayibawela umhlambi siqale why uyiqalile le case siqale on that kulandawo yangicawa. Okay. Masiqale ngepha ngicawa mkhulu. Ngicawa. Yes. Ngicawa kwenzeke ntoni? Ngicawa if uyakhumbula it was la mini ye BGM. Yes. Ya yinsi. Kwenzeke ntoni ngicawa? Ngicawa disendleleni ndiyokhangela usikhululo uSidzumo. Ndithe xa nisandodlula apha ngasebaleni bandisehla apha endleleni bandisiya ngasecaweni. Ndadibana no Shakes uMashwabatu uGcilishe ehamba nalentwana uSkedane whatever nimbiza right. Yes. So uye wamisa imoto athi kudala endifuna ndangena emotweni after ndingene emotweni imoto iyenyuka kancinci. Khona le 10 xa usuka eRent office khona le 10 apha phezulu apha ngasebaleni ingena apha left siye sangena kwesa strato. Okay. Sithe nje sisandongena kwesa strato imoto yamisa apha ngasebaleni. Okay. So la 10 iyanga ipha ngaseKapa landa yethiwa kuseKapa Ramtonga pha. Scenery Park neReston zilungiseni ifiber ekhawulezayo ethembekileyo ngoku izangqo elokishini ngeFlycool ixhaswa nguvuma. Fumana i-uncaped prepaid fiber ngamaxabiso afikelelekayo, ufumane ufakelo simahla kunye noncedo olusondeleyo nolunohlobo. Akukho contract, akukho stress, ungaqhagamshelwa xa uludinga. Nokuba usebenza usekhaya, ubukele imovie, ufunda online okanye udlala imidlalo, iFlycool ikunika isantya nokuthembeka kufanele wena nosapho lwakho. Iba ngomnye wabokuqala ukuqhagamshelwa. Ukufumana inkcukacha okanye ukufaka iodolo yakho, WhatsAppela kule namba 0686173819. Flycool iyakhawuleza, ithembekile, i-uncaped fiber. Yeza kungekudala iScenery Park naseReston. kule ray kaMakheni Loyiso. Oh yes yeah. Kule ray kaMakheni Loyiso. Okay. Yamisa pha ke imoto sathetha ba Napoti kudala manje ukufona. Napoti nguwe mna onondenzela le. Utsho bana. Utsho uShakes uMashwabatu. Napoti ndiyakwazi utsho mama nguwe onondenzela lento. Napoti uyabona mos bakwenzeka ntoni apha ewadini nento kaCouncil. Shakes andikho manje kwezinto zenu qha ndiyaziva nje ezithetheka ba uCouncil uchaga uwinile ndiyaziva ke ubambe yona ke mfethu. Mamela man. Khawuncede butisi. Ndiza kunika inamba kachaga uSakhumzi. Into endifuna undenzele yona butisi. Ndifuna umsendele i-threats. Izinto yokubana kule nto yobucandidate bakhe makehle kulento okanye uzawudibana nokufa. Uvele nje umsendele nje ezo threats akazozazi mos i-threats into yokubana zisuka phi na and as threats awuzozenza ngenamba yakho uzawuthenga ilantuka iSIM card pha eMagrigambe zakunika imali uthenga iSIM card pha eMagrigambe. Ndithi haya akho ngxaki Shakes andithembise ke into yokubana ndizawuphangela. So nalo uhamba naye apha emotweni nguSkedane naye ungqina lento ithethwayo ba hayi uzawutya mkhuluwa uzamunca khawusincede nje kulento uzawutya ube right. Ndithi ayinamsebenzi. uMr Gcilishe ke uMashwabada andiphe i200 atakanamali andiphe i200 athi idrinki. Ndithi hayi ungxaki ndizawuyenza lonto leyo akho ngxaki ndizayenza namhlanje akho ngxaki ndizayenza andithembise ke into kubana ikhona into endikujongela yona pha nge2 kaJuly uJuly lo lenyanga sizawungena kuyo ikhona into enza kufaka kuyo ekhawulezile. Ndithi hayi akho ngxaki Shakes sithethe lonto sivani ba into yethu ke iphelela kuthi ke. Ndithi hayi kaloku yandazi mina kudala saba kunye thathe lo 200 ke ndihambe kodwa ke before ndihambe
undinike umyalelo into yokubana xana kukho into endifuna uyithetha naye mandingamfowuneli mandisike bandifuna yena ndidibane naye noba ndize kuCludia xa ndifuna yena nothi into yokubana ndimfowunele yabo ndingamfowuneli ukuba ikhona into endifuna uyithetha ndathi akho ngxaki etashisi ndabe ke ndiyohlukana naye ngelo hlobo. Khuluwa ndibambe la ndawo ithi ekuthembe ngale information ilitshela lento ekuthembe ngale information oba wena unoyikhupha le information ilitshela thu icase ebekhena nayo wawunayo yakhe naye or wena wawunayo einvolve naye. Yes. And ongazange ulikhuphe igama lakhe. Masiye kuyo ke Mkhuluwa. Okay. Njengoba uMr Mashwabada kudala ndisazana naye bendikhe ngonyaka ka2014 ndasebenza eSoregion ko40 ndisebenzela uWK Construction ndingene ke through ke into zo councilor apha ewadini ndisebenzile ke pha eWK Construction kodwa ke akhange ndide ndigqibe ixesha lam pha into eyenzekayo ngexesha ndisebenza pha bendingumabhalane ndisebenza ngencwadi ndibhala incwadi ndibhala iDiesel yonke into ekhoyo apha emsebenzini ndibala imihla kulo everything ndibala into ekufuneka nje ndiyibalile. Now ke ngexesha bendisebenza pha uMr Gcilishe ebamane efika kum after abesebenzi bephumile afike kum ehamba ngebhaki ephethe ama-drums agalele iDiesel athi ogqibathi mandibhala apha encwadini into engekhoyo ndiyenze ke nam loo nto leyo ke ndimnike ke lo diesel ayithathe ke lo diesel uyaqonda. So into eyenzekayo ke ndimane ndiyenza lento akhange ndiyenze kanye kabini lento noba ndiyenzile ihlandlo mhlambe zantathu zane emane efika pha izothatha iDiesel. I-generator yona ibiyinto yokugqibela i-generator yona wathatha ne-generator ngenye imini engayaziyo because ebekhaye pha kum emsebenzini ihamba ngeBenz ebekha waqhuba neBenz mosingela xesha iDiesel ebeyithatha ngebhaki ikhona ibhaki endala iNissan ebekhe wanayo ezibhaki ezindala kodwa. So into eyenzekayo ke uWK ke waye wandivulela ityala ke ngo2014 njalo ityala lobusela wandivulela ityala loo nto leyo ke ndayimela mna andayazi loo nto leyo ndayimela ndathi andiyazi ndayimela loo nto leyo nasemapoliseni because uMashwabada wathi no ukuba ikhona ingxaki mandiyimele lento uza kundizamela indawo ebhetere yomsebenzi kunale into ndiyenzayo uyabona. Yenzeka loo nto Mkhulu oba kuzamele indawo ebhetere? Akho ndawo ibhetere wandizamela yona ayikho indawo owandizamela yona ndatsho ndancama oko ndandingumsile emveni kwakhe ndatsho ndancama azange kwenzeke nto. Khuluwa the reason why andifuna uba mhlawumbi sibe ngathi sinelantika apha sinecala esilithathayo ne. You were approached by uBongani uTyantyi oba mboyivuselela la case and waya ka1 kwenzeka ntoni? Ndiyile ka1 epolice station epolice station ndafika kusisi pha endifikele kuye qha usisi wathi no mandize ngomvulo ke lo wayizolo uyaqonda umvulo lo wayizolo ndiyile ke nyane epolice station izolo but andilifumenanga elipolisa liphethe le case liphethe la case ngela xesha nosisi lo bendidibene naye ngolwesine last week wabe engekho naye uyaqonda wabe engekho naye. So ndifuna ukuthi uBongani ufika kum sendinazo injongo zoyivuselela icase le yaseWK Construction uyaqonda ufike ndinayo lo njongo le ndaqonda ba mandisendiyenza because akho nto uMashwabada awayindenzele yona ebomini bam. The reason why ndibuza leyo into Mkhulu ndifuna mhlambi sihambe naye kakuhle. Yeah, understand now that usibekile istory oba kwenzeke ntoni over the past few days. Yes. And now intentions zakho yoba kuyovuselela icase omnye umuntu ke ngoku nami ngizozibuza oba benithetha into evanayo no Shakes on Sunday and ubuquiet about these cases zakho la case yakho yintoni lena ikwenza oba utriggerisheke now
ucaca uba awukhange uyenze nala call bekuthiwa yenze uyothreatenisha uChaka yintoni ekudibanisa noChaka ekwenza uba umprotecte kangaka uChaka? Into endicapkisayo ndicatshuliswa into yokubana uMashwabada xa ebona mna ubona umuntu onomsebenzisa ezintweni ezimbi kodwa kunzima into yokubana yena makandincede. So into eyenzekayo njengoba bendisendiyile pha last week emapoliseni ndiyofuna uvuselela le case ngeyona nto ke ngoku after siyithethile le meeting yokubana ndisende i-threats ngeyona nto ke isike yandiphambanisa kakhulu ke ngokuleba uMashwabada undiqhela kakubi kodwa ngoku ufuna mna ufaka mna enyuleni zikuthi xa ndisengxakini azange ndikhuphi andiyeke pha umzekelo ndisendele uMr Sakhumzi Chaka i-threats uSakhumzi Chaka angazozazi uba zii-threats ezivelaphi avule icase iphandwe loo nto leyo ibuye ngam xa ndisengxakini mna nalapho uza expecta into yokubana mandiyimele asoze uyondivizithela phaa eTrongweni uza expecta into yokubana mandiyimele. So yandicaphukisa kakhulu imeeting yam naye eSunday. And wena bhuti itriggerishwa yilaa nto yayenzekile before wayoyimela icase before and akwabikho nto yenzekayo zange aphinde wawuluza umsebenzi? Ndawuluza umsebenzi kwa-WK ixesha lam laphela phaa ixesha lam lingekafiki esiphelweni ndamluza umsebenzi wathi no mandingabi nawo uzandizamela umsebenzi obhetere uba isandizamela wona kunanamhlanje. So ndizama ukuthi eyona nto ndicapkisa le nto uMr Mashwabada angafuni ukundikhulisa ngento eziright afune into yokubana mandenze into ezimbi uyaqonda because ubomi bam ubunqonelele eTrongweni akabunqonelele ngento eright into yokubana mandikhule ndifane nabanye abantu. Khuluwa eyona nto just i-credibility yale information usinika yona I-understanda omnye umuntu uzoyiquestionisha especially ngeli xesha le-politics. That's why ndisithi mentionayo wonke umuntu involved to show that oba akho muntu simfihlayo siyi-BCM TV ngaba bantu bubamentionile abo Scenery Park neReston zilungiseni i-fibre ekhawulezayo ethembekileyo ngoku izangqu elokishini nge-Flycool ixhaswa nguvuma. Fumana i-uncaped prepaid fibre ngamaxabiso afikelelekayo, ufumane ufakelo simahla kunye noncedo olusondeleyo nolunohlobo. Akukho contract, akukho stress, ungaqhagamshelwa xa uludinga. Nokuba usebenza usekhaya, ubukele imovie, ufunda online okanye udlala imidlalo, iFlycool ikunika isantya nokuthembeka okufanele wena nosapho lwakho. Iba ngomnye wabokuqala ukuqhagamshelwa. Ukufumana inkcukacha okanye ukufaka iodolo yakho, WhatsAppela kule namba 068 617 3819. Flycool iyakhawuleza, ithembekile, i-uncaped fibre. Yeza kungekudala iScenery Park naseReston. Kuthiwa bafihle abanye andasena ufuna ubafihla abanye. And number 2 eyona nto wena pra eyenza uba leli xesha lelele elections and kuyaliwa kwa-ward 11 ingaba ukhona omnye umntu okuthembisileyo uba yiza kwi-BCM TV or ingaba ukhona omnye umuntu or okuthembise ngento for uba if unoyithetha lento ku-BCM TV ikhona into ozoyifumana or ukhona umsebenzi ozowufumana? Ndifuna uyiveze ngo-straight Mkhuluwa. Into eyenzekayo ke Tasfishi njengoba ndisazi indlela osebenza ngayo, so lento ndize kuwe kwinto yokubana ndiqonda uba ndifuna ukuyibeka esihlangalaleni, nothi into yokubana kukho umuntu osecaleni ongomnye endimfihlayo ondisebenzisayo. Andisetyenziswa, qha ndize kuwe nje ndizizele ngento yokubana ndicinga uba wena njengomsebenzi wakho ungoyena mntu uzawukwazi into yokubana le nto uyiveze kwi-public ibonwe ngumntu wonke. Njengoba ndisiza apha kuwe ndinobungqina endinabo ngento yakhe yenzeka ngaphambili kum noMr Mashwabada. Ndiyabawela uyiveze elaa xesha bundifowunela uba ndiye ndathini naye. I understand just about the information lena because it's a very sensitive information
and ingabeka ulandika uMashwabada engxakini, especially character yakhe. Xa ndikubuza about ubungqina balento and utheni xa bendikufowunela ubufowunela ndikubuze ndathini. Wena taswitching ngexesha ndikufonelayo ubuzile into yokubana ubungqina ingaba unabona ubungqina balento ithethayo. Ndithe ke mna ke xa ndiphendula no taswitch andinabo ubungqina balento ndiyithethayo ukuba bendine meeting noMashwabada sidiscussa lento ye-threats, andinabo ubungqina kuleyo into. Ubungqina endinabo yicase endakhe ndanayo ngaphambili naye malunga edibene nobusela. Okay. Ndenzoba mkhuluwa, there is mhlambi le perception, mhlambi izoba i-perception yoba ngenxa yoba singavani kweli cala labagqatswa yana sena cause ndingumhlali nam apha ka-Ward 11, so I've got a preferred candidate enguChaka, yena une-preferred candidate engulandikeni of which ayideclarishileyo enguClaudia. So I don't want mhlambi lento lena kuthiwe uSfiji is the one oyokhangela abantu that is driving for oba ukudiscreditwe uMashwabada or ukudiscreditwe ulandika. That's why ndikubuza le mibuzo ngasena. But nevertheless the story is sensitive and sibalulekile to understand to abantu abasazi. And as benchilo kuwe, now that ndifumene information yakho, I'll have ndimfowunela uMashwabada. Are you having a problem for ndimfowunela uMashwabada ndimbuze about ezinto if uyakwazi uziphendulela kwazi uziphendula ikhona ingxaki nayo? Andinangxaki taswitching ngento yokubana ulanduke umfowunele uthethe naye, kodwa ke into ke endingayifuniyo njengoba usazi into yokubana ityala ngumphikwa, uyaqonda? Yeah, into endingayifuna ungamfowunela na problem nalonto uthi unapoti uthi ayina problem nalonto, qha into endingayifuniyo mna ndingunapoti yinto eza kundidibanisa mhlambi abe khona belapha, kufuneka kaloku nam ndikhuseleke. ke but napoti make sizame ke. Currently I'm trying ukufowunela uShakes. Yes. Hope uba izovakala ndizifaka on the speaker kodwa. So let's see, I'm trying to call uShakes again. Yayiva masimphinde wesibini ke ngoku yayiva akayiphendula. Yes. Yeah. Ndenzoba ingabi ngathi ebantwini understand andikhange ndimzame. Akhange umzame. And the reason why ndiyenza lento apha ngoku is just uba I know uba izokwenzeka ibizokwenzeka kanjani na. Still isakhala, there is no answer ke now uyalibona ke bhuti ne. So let me just ndithumele i-message kuye ndimxelele uba there is a story and ndifuna usenza on camera is a story lo message leyo in case I respond or angarespond. So I will send a WhatsApp message just umcelo uba makaze, there's the accusation ezibekiweyo. Shakes, uSfiji from BCM TV. Ndiyacela man, there is ubhuti apha walapha kwathu napoti obeka i-serious allegations about wena of ubumsebenzisa or ubumthuma oba makakwenza i-threats kwi-candidate lena inguSakhumzi Chaka and eli xesha ubumthuma ubuhamba noSigedana. And number 2, another allegation yoba uthi on kwicase yakhe eyamgxothisa emsebenzini ye-diesel yobiwa kwe-diesel plus ne-generator elapha uthi ke ngolo generator ilapha kuwe
and wakudefender and wawumthembise ngomsebenzi. So yonke lento ndiyenza ke ndi live for uba at least abantu babone uba there is ndiyenzile into yoba ndizama ukufowunela and naye bekhona for uba akwazi uphendula. But if ube nalo ixesha ngo-10 kusasa, if ube nalo ixesha thoba urespond just before mhlambi after ndingasibamba istory ndingasikhuphi until u-4 in the apha emini, then emveni ko-4 if awurespondanga then ndiyazi uba at least ke uyifumene imessage and ndizosikhupha istory selicala lidelivileyo likabhuti nabhuti. But if ungumntu obhizi namhlanje we can give you ichance uba uphinde ngexesha onalo uzoresponda ke ngokuthi istory sibe sesikhutshiwe ngelo xesha. Enkosi. Isizathu soba wena bhuti nabhuti ndiyenza olu hlobo, I know inochuku lento sikuyo and ubona ndikubuza le mibuzo imininzi kangaka because uba sisochukwini already ka-ward 11 and so bayithu siveyivarishela iitim ezahlukileyo. But this time this one is very sensitive, especially for kwelakhe icala ke ngoku. Zii-accusation as-serious ezensi bendifuna uba makarespond, but nevertheless zomnika i-opportunity noba uyibonile ivideo to respond ngexesha lakhe. Okay. Mandibulele bhuti ngexesha lakho and ndithembe uba uzoba safe ke yabona bhuti kule landi yakho cause izinto uzibekileyo apha zi-serious. And just for ukunika uphola lapha engqondweni kuwe, we will make sure uba ilandika i-video lena yakho ebusweni oba awuveli, but thina sakubona mhlambi nomnye umntu othi endimcingayo for i-safety yakho ba ofuna uyibona uba ngubani. But I think aba bantu bayamazi uba ngubani unabhoti. Nasena so there won't be any person okudawutayo uba nguwe lona. But ke masibulele mkhulu waxesha lakho. Inkosi kakhulu uTasivishi, ndiyabulela ngongazensinga ixesha othe kwanika lona. Ndiyabulela kakhulu. Sure ke bhuti.